Temaşekerdoxê erjayî, şandê şima weş bo. Ma bi yewna yew bernameyê Panoramaya Zazakî ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Mêmanê nê bernameyê mi, sey her wext, birêz Mehmet Selim Uzun û birêz mamosta Hasan Ali Kılıç. Şima her di zî xêr amê, sarê çiman ser amê. Xêr mîyan de bo. Xêr mendî de, xêr bîvîne, Heq rajî bo. Spas kena. Temaşekerdoxê erjayî, verî ke ma dest bi bername bikerê, ez wazena şehîda Kurdîstan Leyla Qasim û çar embazanê ey yad bikerî. Leyla Qasim pa çar embazanê xo 12ê aşmê Gulan 1974 de, yanî bi destê rejîmê Iraq amey dardkerden, amey îdamkerden. Ma şehîd Leyla Qasim û embazanê ey zî yad kenî û ma xo vîra mekerî, nikenî. Temaşekerdoxê erjayî, no bername de ma terteleyê Dêrsim, qirkerdişî, jenosîdê Dêrsim ke dewleta Tirkîya 1937 û 38 de viraşt, ma nayê ser o vinderê. Seke şima zanî, 4ê aşmê Gulan 1937 de Meclîsa Tirkîye de heyetê wezîrîyan, wezîrtîya Tirkîye yew qerar girot û binê no qerar de elbette sey serekwezîr îmzaya İsmet İnönü û sey serekcumhur îmzaya Mustafa Kemal esta. No qerar girewt ke şêrî Dêrsim ser o, sefer bikerê Dêrsim ser o. Û seke cuwa ver Mustafa Kemal meclîs de vatibi, Dêrsim sey yo rîş nîşan dabi Mustafa Kemal. Vatibi Dêrsim ma de yo rîş a, gereka na rîş ma binate ra bin ra tira kirê, bin ra wedarê, bi meqsedê ku şarê Dêrsim qir bikirî û gorê xo na mesela bin ra hal bikirî, sefer kerd Dêrsim ser. Helbette 1937 û 38 de bi nê, yanî mantiqa, bi nê plan û projeya Dêrsim de yo qetlîam û yo jenosîdo zaf gird ame kerden. Ma nika no bername de nayê ser o vinderê. Mamosta Hasan Ali Kılıç Dêrsimij o. Ez, kek Selîm, şima heme nas kenî, bi kilmkî mamosta ser binê malumat bidî. Mamosta, seke mi va, yanî mamosta yo, yanî malim o. Xeylek wext sendîqayanê maliman de, Eğitim Sen de kar kerdo. Bi ridê karê xo yê sendîqa ra kar ra ameyo eşten, ameyo îhrac kerden meslek ra, la nika zî ancî zî, yanî bi prîvat, bi taybet malimtîye keno Îzmîr de. O Îzmîr de serekê, di serekon ra yew ê Komelê Kultur û Kulturê Dêrsim o Îzmîr de. Û pero bîn ra zî cagirê serek ê Federasyonê Komelanê Dêrsim o. Federasyonê Komelanê Dêrsim heme Tirkîye de faalîyet rameno. Komela Kultur ê Dêrsim Îzmîr de faalîyet rameno. O yo embaza xo ya cinî serektîyê na komela Îzmîrê kenê. O Îzmîr de dersê kirmanckî dano. No zî ma rê zaf pîroz o, ya zaf karo baş o. Mamosta, verî ke ma dest bi esas babetê bikerê, ez wazena ti binê nê komelanê Dêrsim ser o malumat bidî ma. Seke ma zanî hem Tirkîye de, hem Kurdîstan de, hem Ewropa de zaf komelê Dêrsim estî û federasyonê înan estî, konfederasyonê înan estî. Ma zaf kêfweş î ke şarê ma, yanî wina xo organîze keno, wina rêxistin beno. Nî komel bi çi armanca amê ronayen, çi kar kenî, fonksiyonê înan çi yo? Mesela komelê şima ya Îzmîr, Îzmîr de çend komel estî ê Dêrsim û şima çi kar û bar kenî? Ya, verê zî sima ra Heq rajî bo. Sima na sewe de ca da ma, yanî tertelê Dersim ser o ma na sewe de ameyme têlewe. Yanî tabî tertelê Dersim bado vajîne, verê cû komelê Dersim ra gore persê tu cewab bidîne. Belê. Ya, îşte ma butu pîya zome ke dewletê ju plan da, program da gore ma rê azbirnayîs na ro. Bado kî azvurnayîs na ro. Çik o azbirnayîs? Soykırım o. Azvurnayîs çik o? Asîmîlasyon o. Nika ma hardunê xo ra kerdîme tever, eve zor dewlete. Îşte birrê ma vêsna, îşte oy ma ser bend vêt, koyê ma de madenî nika kenê saye. Îşte dewê ma eve zor ra kerd tol. Dewê ma vêsnay, rijnay. Îşte, yanî 1925 de îşte qanunê Şark Îslahat Planî, îşte na azvurnayîs na gore na ro, uza ra gore ma axme çor kosê dîna bîme. Teyna Îzmîr nê tabî, îşte sukî pîlî ke Tirkîya de, Ewropa de, îşte dîna de estê. Axme her cawo bîme, tabî verê cû ma wast ke tabî îşte na qirkerdîsa gore xo bixelesnîme. Pî-kalikê ma kî hên kerd. Uza ra gore îşte çor kosê dîna de, axme çor kosê dîna bîme. Tabî uzawu de ameyme têlewe. Ma Kirmanc me, yanî Kirmanc çik me, yanî uza name kerne ez. Kirmanc, ma zono ke qesey kem, zonê ma name, zonê ma Kirmancî yo. Kirmancî ya. Kirmanc kam o, mi naye moa xo ra pers kerd, moa xo mi 101 serre de şîye heqîya xo. Mi va ke dayê. Ma rehmê xo bikiro. Heq rehmê xo ci rê bikiro. Heq rajî bo. Mi va ke dayê ma kam me, mi ra va ke lazê ma Kirmanc me. Pekî, dayê Kirmancî çik a to ra gore, kam ra vanê Kirmanc? Va ke lazê mi, nika ma nîya de pîl pîya, pêro têlewe derîme, hardo ke têrîme, hardê Kirmancî yo. Zono ke qesey keme, zonê Kirmancî yo. Adetê torê ma kî, îtîqatê ma kî, îşte, îtîqatê ma kî zovî yo. Îtîqatê ma çi bo? Îşte raa Haq ya, raa Haq çik a? Îşte tîj ke vejîyê, ma vame ke ya tîja oğlî yo Mehemedî, keme destonê xo tîj de keme ya, dîyayî keme verê cû dîna alem de, pê cû îşte der û cîran de, pê cû kî xo rê dîyaw keme. Îşte kot ke îşte çimê o ke bî, ma some uza, çira fîme ra ci. Îşte zov, îşte adir ke ma, adir ma ra ewk o, kutsal o, ma nêsanîme. Na ra gore kî îtîqatê ma kî îtîqatê raa Haqî ya. Naye ra gore hem zono ko qesey keme, hem îtîqatê ma ju hurdemîna pîya Kirmancîye saye bena. Uza ra gore ma saro Kirmanc îşte axme çor kosê dîna bî. Ma çor kosê dîna de îşte Kirmancîya xo ra gore ameyme têlewe. Çay ameyme têlewe? Yanî dewletu wast ke Osmanu ra hata Îtîhat Terakî, wast ke ma horte ra wedarê, uza ra gore, yanî ma qir kerdîme îşte 37, 38 de, uza ra kam ke mendo kî rusna surginîye, uza ra têpa 1994 de rusna surginîye. Boyna ma surginîye weşîya xo de dîye. Uza ra gore ma îşte sukuno pîl de ke ameyme dîna, gore ke bîrîme têlewe, kamîya xo, kulturê xo, adet û torê xo, zonê xo, îtîqatê xo, uza sarê xo de pîya biramîme. Uza ra gore ma komelê xo naye ro. Komelê ma nika Estemol de xeylê îşte 15, 20, belkî 20 komelê ma estê. Îzmîr de kî komelê ma estê. Îşte Adana de ju komela ma esta, Mersin de ju komela ma esta, Ankara de ju komela ma esta. Mersin de di ten komelê ma estê. Îşte nîya na komelê ma çayê ma nîya ro. Na komelê ma butik, ju federasyonê ma esto. Federasyon, namê federasyonê ma kî îşte Dersim Dernekleri Federasyonu, Tirkî de hên vajîno. Belê. Vajîno, zonê ma de Komelê Dersim, Federasyonê îşte Komelanê Dersim. Federasyonê Komelanê Dersim, Haq to ra rajî bo, tu kerd rast. Jû îşte birrê ma birnenê, xoza ma ew kenê, dest kenê ci, nêverdanê xoza ma xoza xo de weşîya xo biraymîme, tarîxê ma vurnenê. Nînû ra gore ma amîme têde zonê xo de, îtîqatê xo de, tarîxê xo de bêrîme têlewe, poşt jumîn dîme, kam ke bêkes o, dest berjîme îno. Welatê ma de ke çîyo de ewk bî, çîyo de ke qolay bî, uzay rê wayîr vejîme, uza ra gore ma komelê xo nîro. Zaf spas kena. Belê, kek Selîm, mi sere de va, yanî 4ê aşmê Gulan de xo ra bi no munasebeta ma no bername virazenî. Heyetê Wezîran ê Tirkîye yo qerar girewt ke sefer bikerê Dêrsim ser o. Seke ma zanî cuwa ver zî çend rey sefer bibi Dêrsim ser o. 1930 de, o wextê Osmanlîyan de, la Dêrsim nişkayî bê binate ra wedarî. Gelo çira 1937, yanî taybetîyê nê wext çi ya? Hem hetî dinya ra, hem hetî Kurdistan ra, hem hetî Tirkîye ra. Onc hem verêna va ez, Haq sima ra rajî bo, îşte hevalê ma bîn Palo ra, tu Çewrû ra, ez Dêrsim ra ne. Nîyade, ma hîrêmina ewkê ma jû yo. Qesa ma jû ya, ewk, qesa zerrê ma jû ya. Derdê ma jû yo, derd û kulê ma jû yo. Aqilê ma jû yo, wastena ma jû ya. Wastena ma, wastena însanîyetên ya. Uza ra gore nika ta dewrê Osmanlî ra bizi, heta dewrê Cumhurîyet. Ena pers wa kek Selîm cewab bido, vajê reyna dor yena tu, mamosta. Tamam. Ben, tamam kerd. Ama zaf spas kena semedî vateyeno to ya. Eynî ma yo millet a, ma yo şar o, yanî helbete kî, yanî zerrê ma yew a, mejîyê, mezgî ma yew o, hafizayê ma yew a. Kerem ke kek Selîm. Seba qisayanê weşanê mamosta rê zaf teşekur kena, weş va, tu zî weş tamam kerd. Nika Seyîd Xan, tu dî meşhûr yo qala. Şarê Dêrsimî, şarê ma vatîyene ke Dêrsim ser o sefer bena, ama zafer nibeno. Yanî dewlet wext Osmanîyan ra heta 1908 tim de sefer kerd Dêrsim ser o, ama tam yo zafer xwu dest nivisto. Ay ra zî şarê Dêrsim wina vatin. Dêrsim ser o sefer bena, ama zafer nibeno. Nika peynîyê sedserra vîstine, pardon, destpêkî sedserra vîstin de dinya de zaf yo bedelnayîşo gird esto. Yanî yew dinya kehan şina, yew dinya newe yena. Heta o wext dinya de împaratorîyet bî. Yanî Îngilîstan împaratorîyet bi. Vatîyen, ardî Îngilîstan ser o roj nişino awane. Hende pîle bî. Hindîstan ra, Afrîka ra, Rojhilata Mîyanên ra. Osmanlî hîrê qitayan de hukim kerdêne. Û sewna împaratorîyetî bîn bî, na yo xwu sere yo dinya bî û sîstemê seserê newyesin wina yo sîstem bî. Yanî dewletê millî ama newe newe virazîyêne. De destpêk seserra vîstine împaratorîyetî bî vila, herênda înan de dewletê millî nîyê ro û dinya yew sîstem ra vîyert yewna sîstema newe, heme dinya de hereketê millî û dewletê millî nîyê ro. Osmanîyan hîrê qitan hukim kerdên, hama ard xo kerd vîn, kerd vîn û herbî cîhanî ê verîyen dî, wextî seferberlîx de ame bi Anadolî hudud kerde mende. Seg Tirk vanî, herbî netewî ê rizgarbîyayîş Tirkîya, yanî Milli Kurtuluş Hareketi, aslê xo de çîko wina yanî çin bi. Dinya bedlîyê û no bedelnayîş de îdeolojîk sîyasî zî newe ra yo şekil girot. Sovyet id Bolşevîk, îhtîlal Bolşevîkan virazîya. Dinya bî di kampî. Û tam no wext de Tirkan milî mucadele da. Aslê xo de, yanî no şartonê newe de, no hengame de, Lenîn verî hemeyîne vaz da, Mustafa Kemalî rê va, va ez to şima, hereketê şima qebul ken û tede peymanî virêştî, dostluk ve saldırmazlık û cîranîya weş wina yo peyman virêştî. Îngilîz û Ewropayî jî na rê telaş girot, va aman, Tirkîya go bikur benî hegemanya Sovyetî, ku ma dest ra şîye, nînî zî hema rasta rast Mustafa Kemal qebul kerde. Cumhuriyet çîyo go vonî wina nîyaro. Cumhuriyet enka zî mîras împaratorîyetî Osmanîyan ser o nîyaro û sere ra yo plan bî, yo armanc bî, yo dewleta millî virazî. Dewleta millî, dewleta unîter û dewleta tekçî virazî. Wextê Îttîhat Terakî ra îdeolojîk bingeyê şin resen Jön Türkan, uca ra pê Îttîhat Terakî, uca ra pê dewamîyên kadroyê Mustafa Kemalî di sarê de na bi. Û wexto waşt dewleta millî rûnî badê îlankerdişî cumhurîyet ya, tabî zere de problem bî. Sere de problemê Kurd û Kurdîstanî bî. Kurdan qebul nêkerde û seke ma zanî, 1960, 80 ra heta 38 pê dima sey yew zîncîre hereketanê millîyon dest pê kerde. O peyen Dêrsim bi. Hereketî bîn, hereketî 25, hereketî Avrê, hereketî ser nêkewtî. Tirkan Dêrsim bi zanaye verda peynî. Yanî seg tu sere de dest pê ci kerdi va, Tirkan rî, dewleta newe rî, kadroyê cumhurîyetî rî Dêrsim yew problemo girs bi, gird bi, yew rîş bî ku mudaxalekerdiş inî cîr hazirîya gird waştîyene. Ey ra hereketan bînon dima hazirîyê xo kerd ki Dêrsim ser o hereket dest pê bikirî. Şart dinya zî ew wexton misaît bî. Yanî meşrûyetî dewleta cumhurîyet ya newe hem bloqê ka sosyalîst Sowyetan hem zî kapîtalîst wirdînî zî qebul kerdîbî. Her wird tarafon zî dewlet êdî esas girotîyene, hududê dewleta Tirka ayê mîsaqî millî qebul kerdîyene. Hem şart zerrî hêdî hêdî misaîtî bi, hereketî bînî, senî mi va hetayê Şêx Seîdî bi qatlîama netîce kerdî û dinya zî, şartê dinya zî êdî misaît bi. O wextî va ma Dêrsim ser o planê xo ca biyarî. Dêrsim heta ew wext, wext Osmanîyan ra merkezê muxalefet yo. Hem etnîk nasnameyê xo ra hem mezhebî çî xo ra tim muxalif yo ca o, yo bölge o, o hereketo millî ê kurdî en radîkal zî çî ra biger, Koçgirî heta Dêrsim, Elî Şêr û Elî Şano û Seyîd Riza û Doktor Nûrî yenî radîkal xeta millî temsîl kerdîyene. Mexsus verda peynî gi radîkal yo çözüm, yo çareserî ci rê biyarê. Semedê neya ci rê hazirî lazim ê. Hazirîya sîyasî, hazirîya huqûqî, binge huqûqî, askerî û stratejîk lazim ê bî. Çara dest pê kerd, 1925 de plana îslahatî a şerqî, Şark Îslahat Planî veti. No yo stratejîk belge û sîyasî ê dewleta tirka aya no ê cumhurîyeta ge o roj ra heta nika dewlet goreyê nê stratejîk belgeyê hereket kerdo. Çi hikûmet beno wa bibo, çi dem wa beno, tim na plan esas bîya. Esasen qanûno bingeyî, yanî anayaseyê tirkan uca ra nîyaro. Yanî planê şarq û îslahatî ra nîyaro. Wexto merdim onîyen planê şarqî, îslahatî şarqî, tede vêne ku zaf bi teferruat sinî hereket bikirî, se bikirî û mîyanê wext de sinî gam û gam hereket bikirî bi teferruat tede îstîyê. Verê ci qanûnî vetî, ma vacî qanûnî Tuncelî vetî. 1938 de namê Dêrsim kerd Tuncelî û uca ra pê umumî mufetîş tayînî kerd, umumî mufetîşê çarin tayînî kerd. Uca ra pê heme selahîyetî îdarî, sîyasî, huqûqî dê askerîya dest û sey walî, kolonyal walî tayînî kerdî. Ma vacî serekî mufetîşê umumî yê çarine bi selahîyetî sömürge walîsî tesbît kerd. Badê cu sey Abdullah Alpdoğanî na hazirîya xo kerde. Dêrsim de nêwaşt, yanî bêwext şîr Dêrsim ser, çig potansîyel bi, çig Dêrsim çi wext dem Osmanîyan de zî tam bi xo ra girê nêdabi. Yanî yo muxtarîyeta xo mîyon de qismî yo muxtar bî, tim sere dayê tîyan û qebul nêkerdîyenî. Dewleta Tirk a millî unîter va ma win hazirîya xo bikirê ge nê dinya ra ma reaksîyono gird bîyero, yanî qarşî vicîyo, nê zî zerre de qarşî ma quwetî bînî bimanî. Ê Kurdî Sunnî, hereketê Kurdî Sunnîya mağlup bî. Dêrsim mend û Dêrsim ser o o wext, yanî bi zanayene verda 37, 38 û ver bi ver, roj bi roje qereqol virêştî, rayîr virêştî, esker sewk kerde. Mîyanî Dêrsim de xo rê tanî hempar, yanî işbirlikçî dî, îtîfaqê eşîretanê Dêrsimîyan waşt xirab bikirî, îxtîlaf vist mîyanê nînan de. Heta va nê Tirkîye Xorasan ra ame, heta ya noxta propagandîst xo, îdeolog xo pêr şawitî. Peynî de wexto ke sege tu va, erkanî umumîye û reîsî heyetî wezaretî Tirka omê pîyesere, wexto qerar girot ke va ma na Dêrsim yo rîş a, yo ma na rîş gê bin ra vece, tam hem wext ci rê îsabete, hem hazirîyê xo kerdîbî. Ey ra yanî bi kilmkî ez vacî, zaf planlî, zaf programlî, gam bi gam û wext ca tam xo gore tesbît kerde. O wext o şekilde dest pê kerde yanî. Dinya newe de, şartanê newe de, cumhurîyeto newe hêdî hêdî ca dabi xo, quwet girotibi, ey ra o wext cîr hinya musaît bi yanî. Spas kena. Mamosta, tu va, belê kek Selîm Palic o, ez Çewlîgic a, ti Dêrsimij î, min o, yanî, min o kek Selîm ser o tesîrê hereketê 1925 an ê Şêx Seîd zaf o, ma tesîrê na hereket, yanî, bî pîl, eger ma ewro fikrê welatperwerî, yanî mi de esto, tesîrê na hereket ra hêna zaf. Ti zî, yanî, Dêrsim ra yê, Dêrsim de bî pîl. Û na terteleyê Dêrsim, na hereketê Dêrsim, to ser o sinî yo tesîr viraşto? Ma day dest pê. Yanî, ewde tabî, ez rêna, Haq sima ra rajî bo vam. Yanî, ju Çewlîg ra, biraw pîl Palo ra, ez Dêrsim ra. Qirkerdisê Dêrsim, tertelê Dêrsim, azbirnayîsê Dêrsim ser o qesey keme. Çiqa rind, yanî ez jêde sabîne, çike, çaye sabîme. Îşte welatê Kirmancû de her kes ewre azbirnayîsê Dêrsim sere cigera xo zon dana. Wu acî zerê xo de ewk beno, yanî wu zerê xo de ewk keno, yanî hîs keno, yanî zerê xo girîno serva ma. Belê. Nika tabî ez verê coy, 89 serrû ra ave, Seyîd Riza, Alîşêr, Zarîfa Ana û hevalû ra pêzoyê kî mazlumê ma yê Dêrsimî ke 1937-38 de qir kerdê, yînû an ra xo vîr, yînû ver de secde de vinden. Haq mekanê yînû cao de rind kero, hortê gul nur de ve, hardo dewres ci rê başna vo, asmeno kewe de astarey ci rê heval de vajîme. Belê, pexud, yanî ma no bername kenî kî ma Seyîd Riza û embazanê ey û heme şehîdanê Kurdîstan, şehîdanê Dêrsim yad bikerê, yanî bi zerra safî ra. Tabî, ma îşte heşt new roj ra ave meydanê Îzmîr de yînû ver de secde de vinetme. Îşte çor kose dîna de, çora gulane ma rê roza şawa, roza reş, kara gün, tirkî de kêm vano. Evet, roja sîya ya, belê. Uza ra gore kokimê ma, yîyê ke mi ra daha jêde serrûnê, yî çira vêsnenê, bonê xo ser de, îşte balkonunê xo de, verê çê xo de çira vêsnenê. Kincunê şawû cênê pira. Nika ma sarê Dêrsim tabî, uza ra gore 1937 de, 38 de 10 hazarû ra, yanî dewlete ra, qeydê dewlete ra gore 13 hazar, ama îşte miletê ma ra gore, sarê Dêrsim ra gore 50 hazar, 70 hazar, 80 hazar sarê ma qir kerd. Nika teyna sarê ma qir nêkerd. Yanî îşte na zof qesey benan, îşte ma xeylê tarîx qesey kem ama esas o da. Ma çi dî çi nêdî, uzay serê tenê gore ke qesey kerdî. Belê. Ma çi dî çi nêdî. Nika her kes îşte na Tirkîya de îşte Cinderella, yo sanikunê çik serê benê pîl. Ma qirkerdîsê Dêrsim qesey bî. Ma rê sanikê ma qirkerdîs bî. Pî û kalikê ma, dêkê ma, moayê ma, nîyajnîyê ma, xalê ma çitur sungî kerdî? Îşte çitur domanê ma yê soyî kemer de eştî, zindan de eştî? Çitur vake îşte qersun, perê qersunu qedirlî yê, eve dipçiginu tifonguk bikisê, eve darno mojonunu bikisê, qersun hêfê. Îşte çitur qir kerd, çitur kemer de eşt, ma rê qesey kerd. Ma rê sanik amey. Ma ve na qesey kerdo, ma ve na qirkerdîs, yanî ewkune qirkerdîsu bîme pîl. Tabî kî îşte her keş vatêne, yanî 38 zerrê ma de kergana Hona na kergana ma, kergana ma boyna zerrê ma de ber bena. Nika 300 zerrê ma de kergana, kergana zerrê ma her roz ber bena ve zerrê ma de goyn sona. Hata roza ewreyêne dewleta Tirkî têrî nîyama, ma ra hata roza ewreyêne af wastene nêkerda. Hata roza ewreyêne îşte seyîdê ma, mezelunê seyîdê ma, astunê seyîdunê ma kotî ma nêzoneme. Astê mezela Seyîd Rizayî kotî ya ma nêzoneme. Mezela havalunê Seyîd Rizayî, mezela Elîşêr, mezela Zarîfe Ana kotî ya ma nêzoneme. Des hazaru ra seyîdê ma estê. Kot dar berê Dersim, gil koyê Dersim kotî yo, uza aste seyîdunê ma ra bîyê pir. Hona mezelê seyîdunê ma ma rê belî nêkerdê. Pêcoy na qirkerdîsa têpa kî, na qirkerdîsa têpa kî, îyê ke pey de mendê qirkerdîsa, pey de mendê kî, îyê ke rusnay surginîye. Rusnay kamcî dugelu, kamcî suku ma nêzoneme. Hanî pêcoy îşte Tirkî ra vatêne ya, Dersim'in kayıp kızları. Yanî çênekê domanê Dersimî ke bîyî vînd, uzay ser îşte, ya uzay ser îşte program viraşt. Nika hona ma çond hazar ra Dersimiz rusna surginîye kotî, yunu ma nêzoneme. Nika dîrê qesu vajîne ez çutur bîne pîl, yanî tu rind pers kerd. Moa mi, mi seta bîne kî va ke, ha, îşte 101 serre de şîya heqîya xo, ez kî axir, yanî ez kî, yanî Kirmancîne, ez kî domanê yê hardune. Yanî mi rê kî gonî esta. Ez bê gonî nîne. Aslê mi kî esto, ez Kirmancîne. Aslê xo taqîb ken. Nika moa xo ra pers kerd, daa mi, îşte, yanî na qirkerdîs çutur bî, se bî, tu kot sadên kena. Moa mi 37'ine de veyvika, îşte ju dewe ra, hanî dewa ma îşte sonê, orte îşte esker ra, îşte usur esto Dersim ser de. Hên bena veyvike, yena îşte hanî dewe. Dewe de tabî usurê qirkerdîs esto, veyvika newî ya. Pîyê mi ve moa mi ra veyvika newî ya, yanî hanî qir mekerê, yanî newe zewejîyê, yanî îşte na az birnayîs nînu serê mi ro, yînu apê de mi Mistefa Edzerî esto. Wu yînu rusneno zöv dewe ra, rusneno cayê, domanê xo kî nînu de rusneno. Hanî ma pesê yenê ma qir kenê, nî qe kenî bixelesî, na veyvika newî ya, nik îşte hona zaman o, nî bixelesî, domanê mi kî nînu de bixelesî. Yînu eve rozu rusnenê zöv, îşte dewe ra dûr rusnenê cayê. Moa mi va ke lazê mi, ma rusnayîme ju esket de îşte ma eve rozu uza xo dard we, ama pîngu, yanî sivrisinek Tirkî vanê ya. Yînu ma werîme, hewnî çimunê ma nêkutî, ma hên mendîme, eve têsan, vêsan, eve rozu ma xo uza dard we. Pêcoy zöv kî ju qesa qesey kerde, va ke îşte ke ez Dersim ser, ez dewa ma ser de kî tabî, va ke îşte vaşêrê ma vêznayî. Vaşêr çi yê? Îşte payîz ra velg kenê, satalno daru, uza riznenê. Zöv kî vasu, vasu kenê on satalno daru. Mereku kenê pir. Va ke amey merekê ma vêsnay, îşte î vaşêrê ma vêsnay, nîyo sîyê ma vêsnay. Pêcoy amey ke ma kî bivêsnê. Pêcoy ju îşte apê de ma bî, Ap Tosin. Îşte aralığa îyî bî, uza de mêsê xo bî, uza ra îşte hemgen ard. Pêcoy îşte hemgen da yînu, îşte herkes kam kame îşte hemgen da ci, hemgen da ci, pêcoy îşte Ana Fatma ma rê, Ana Fatma ma rê, ewka xo kî, xanima xo kî Fatma bîya namê xo. Evet. Eve xo xelesno. Pêcoy vano, vana mo, vana roza bîne kî îşte rozê di roj ku tote lazim. Ma nêra ke na dewizê ma, kewrayê ma, yanî karşîyê dewa ma de Halburî esta, Halburî. Halbur, nika esmer hîn vanê. Halburî esta, Halburî dewê Seyîd Riza ya? Ya, ya, ya. Îşte Halburî ra vano, îşte kewrayê ma kerd top ard, Ard u, îşte Kemer Areyî esto, boverê ma de, boverê dewa ma. Ard uza kerd top. Tabî tirkî ra vanê 333 ten qir kerdî ama a roze Cemal Taş ame, komera ma de qesey kerd. 333 ra daha jêde. Yanî 400 ra nêjdî. Evet. Cîranê ma Halvorzun arde qarşîyê ma de, verê çimunê ma de qir kerdê. Ma mi qesey kena, vana lazê ma nêda ke makîne, ağır makîneleri kurmis kerdê, ağır makîneleri vanê gir, gir, gir. Vanê, vana ma ameyme, lazê mi, ez ve doma îşte dewizû ra ameyme qarşîyê xo de dest kerd xo vera nîya, dest kerd xo vera ma qayîtê zî bî. Nika ağır makîneleri kurmis kerdê, boyna yî kî haylemo hurgut bervenê, bervenê, çikenê, hayleme hurgut, yanî na ortalık gureto xo ver. Ma ya destê xo kerdo xo ver ra, na ver, bo ver ra qaytê yûnî beme. Sözü tabî name, vengê makînelû ke birîya, tenê ke kut horte, yanî satê di sat, ma nîyada ke nalayîs nafa yenê. Yanî qarşîyê Munzur de. Hanî vanê ya Sey Rizay aşîr kerdê top, naver bover Munzur de qesey kerdo. Uza de na qirkerdîs beno. Uza ju are Halvorî beno, u are, are Sey Rizay beno. Evet. Ma, yanî ma dewa ma Siruzun a. Ma îşte nonê xo îşte non ke vecîya ma berdîme u are de rêdêne ra. Uza ra gore uza zon de îşte pîyê mi, pîyê mi ve Sey Rizay ra yenê têde benê heval vesaire. Hengî zon ez. Tabî uza qir kenê vano, naleyîs vana a sewe hewn çimunê ma nêkut. U naleyîs a sewe hata sodir gosunê ma rê, vana lazê eve asmu, eve serru naleyîsê yî kewranê ma Halvorzu mi vira nêşî. Nu ju, juya diyine vajîne. Ez yanî 8-9 serru de vîne. Tabî ma, dewa ma îşte Çemê Muzir verê, yanî kinarê Çemê Muzir de ra. Ma nîya çerexîyêne korpî bî, korpî sera şîyêne. U kemerê Halvorîye cao ke î kewrayê ma, cîranê ma Halvorzu qir kerdê. U kemerê ver ayên ma vejîne ke, yanî mosu, yanî na mosu, Çemê Muzir de mosu bijêrime. Tabî ez 8 serrî ya da 9 serrî ne. Ma nîyada zahê ra şêrme, u kemer vera ke şêrme, tabî çem amo, tabî î astey binê welî de mende, çem amo, tabî u welî mölî vera kerda ya ya, astey meyîtu, yanî î 400 hazar keş vejîyo horte. Yanî Tirkî de vanê ya kafatası, yanî aste, aste qoru, aste destu, aste lingu, yanî çi astey. Eve, yanî belkî vajîne 150, belkî vajîne 200 aste ma, mi ve çimunê xo mi dî, tabî ez u sirê ma doman bîm, nêzono resmi boncime. Tabî qurfîyay, yanî tersayîme, qurfîyayîme, uza ra cêreyme ra. Nika qesu, di qesu na vajîne ewk biqedîn. Tabî ez malîm de, tabî tenê mi ke xo zona, uza ra gore, tabî na kerdenê 1937, 38 ra gore, kam ke yî kerdene de wes mendo, yanî qirkerdîs, werte qirkerdîs a wes mendo, mi îne de tenê qesey kerd, îşte, 7-8 tenu de qesey kerdo, yanî nika mi tenê qeyd gureto, qeyd butu mi de est, hona, îşte, cayê de mi hona nêmusnê. Nika, yanî heşîrîya henene arda sarê Dêrsimî ser de ke, belkî dîna de qe keş heşîrene yanî nêdîya, hên vajîne. Ju nîya vajîne, ju kî mi tabî tayîne de qesey kerd, tayîne de qeyd guret ama tayê tersenê, qesey nêkerdêne. Yanî mi ke vatêne îşte, tu îşte falan ca de qirkerdîs de tu kî uza dîya, tu xeleşîya hortê de falan. Yanî vatêne, heş, qe çû mi ra pers meke, aman falan. Tayîne ke qesey kerdêne, yanî mesela verê qowa de ya da cayê, na tu xo nîyadanê, yanî, hanî kes eşîno pê, nêşîno pê, tersenê. Hata roza ewrêne ke, yî ke hortê qirkerdîs de îşte wes mende, tayê çi dîyo, yî tersenê, na heqîqet nêwazenê qesey kerê. Honde bes o na sate. Ez spas kena. Yanî mez meselay 1925, mesela Şêx Seîd ser o zaf roportaj viraşt û mi sey kitab iz neşir kerd. Namê kitab Tanıkların Anlatımıyla Şêx Seîd Hareketi. Mi zî tay merdiman de yanî waşt qal bikir, qal nikerd. An niftayê qal bikirî, an niwaşt o wext biyarê xo vîr. Yanî însanê winayîn, psîkolojîya winayîn esta. Kek Selîm, ma yanî cuwa ver tu zî va, yanî ma zanê ki yew meseleya giring zî na ya ki dewlet, serekî ma kurdan, şaro zaf normal dard kerdo, kişto, la meyîtê înan nidayê warê înan, mezelê înan belli nîyî. Yanî gelo bi çi armanca mezelê înan, yanî meyîtê înan nimitî, mezelê înan belli nîkena? Armancê dewlet îta de çi yo, wazena çi mesaj bido? Seyîd Xan, zaf eşkera yo ki seg mi sere de va, dewleta newê cumhurîyetî zaf bi plan û programî ewnîya meselê Kurd û Kurdîstanî ra, meselê serekonî, lîderanî, pîlanî kurdan ê ki îdam kerdî, ê ki kîştî, nînan de zaf hesas a. Yanî wexto merdim demî Osmanîyon ewnîyeno tira, demê Osmanîyan de kurdan reyna sere darit wi. Reyna şer kerdo Osmanîyan de. Reyna esîr kewtî ya zî amê girewtene. Feqet rew rew îdam nêkerdî. Surgun kerdî. Yanî Bedirxanan ra biger, serekanî bînon surgun kerdî. Yo deme ra pê zî ardî Îstanbul de ya zî cayan bînan de Anadolî de ardi arazî û mulkiyet do ci û girot bin kontrolê xwu. Yanî meselê îdamî û no şekil de sey cumhurîyet çinê. Cumhurîyetî zaf radîkal bin ra yo sîyaseto newe ardi. Yanî tinya qatlîam, qirkerdiş, asîmîlasyon, înkar, red, askerî seferberî, tinya ina nîya. Semedo gi tarîx û çîyê kurdan gi îstî, nîna zî tarîx de vinda bikiro, semed nayê zî sîyaseto taybet nawro tedbîrî taybet girewtî. Yanî çira serokanî kurda cêyên belû nêkerdo? Nê ê Şêx Seîd, hereketê Şêx Seîdî û embazî yê îdam bî, 46 tenon ra ê Bitlîsî, ê Dêrsimî û cayan bînan de. Sebebo bingeyî no yo ke Tirkî, Tirkan zanên ke kadroya Kemalîst, Îtîhatçî zanên ku yew milet bi taynî sembolanî xwu esta. Taynî çî îstî yew cemaatî, yew komelî, yew xelqî kinî milet. Ziwan o, ard o, tarîx a, kultur o, ruh o, urf adet o, nê bingehî ê la heto bîna zî tanî sembol îstî, qehremanê miletan îstî, rojê xusûsî taybetin îstî, ma vajê kurda rê Newroz a. Ya zî Kawa bîyo sembol qarşî zulmî. Şêx Seîd tawa ku cêyî belû nîyo sembol o, Seyîd Riza sembol o, Qazî Muhammed sembol o, Mela Mustafa Barzanî sembol o. Ê bînî pîyerê sembolî wexto cayê nînan bêlû bo, hîna somut, fîzîkî cayînî bêlû bo, senî ge milet semed îtîqadê xo, dîn û bawerîyê xo heta şina Hîcaz, Kabe û Medîneyî Munewwere ê cêyan de zîyaret kena, do mezelî serekanî kurdan zî go hema bibînî sey yew zîyaretgehî, sey yew qibleyê miletê kurdî ku bi kurdî fîîlî pê çimanê xo, cismî, fîzîkî cayînî bidînî. Yanî yew sembolo sere de esto, zîhnî de esto, ama fîzîkî çin yo, tesîrî yewna ciso hinîya tayn yo, ama cay bêlû bo, no beno hem bi ard ra girêdaye, hem bi tarîx ra girêdaye, wek cismanî zî beno yo ca. Ey ra niwaşto ki cayê serokanê kurda bellî bibo, zaf yo sîyaseto ki kûr û derg û dila fikrî rona û no zî çinê ra yeno? Yanî kadroya ke cumhurîyet na ro, meselê milet de îdeolojîk, polîtîk, sîyasî hişyar bî, zana bî. Ey bi xwu prosesê, yanî sürecê miletbîyayîş dî waştên yo milet biyarî werte. Tirk sey yo milet werte de çinî, bi zor ra, cuar ra, jakobenîst yo tarz ra ard yo milet virêşti, yînê zî xwu rê sembolî virêştî. Sembolê virênê ke mîyanê Osmanîyon de bî, ey dê vîrkerdene mîyanê milet de, xwu rê sembolê newê virêştî. Yanî Qizilerma ra biger, ma vacî Turan û bayraq sinî virazîya, mîtî newî, sembolê newî, çî newê xwu rê virêştî ki xwu bikir milet, ey ra zanayê yin, tecrubeyê yin bi, ê kurdan zî eger nê çîyayîn vinda bikirî, sembolan yînî, bayraq yasax kerda, ziwan yasax kerd, Newroz qedexe kerda û cey nê serokan zî bidî vînîkerdişi ku nê sembolî sinî bîrî veynayîşi. Ma zanî ki nika mesela mîsala çiman ver de, welatperwerî kurdan kam firsat kes vêneno, şino mezelê Şêx Ebdurrehîmî zîyaret keno. Bîyo sey yo zîyaretî. Yanî zaf merdimî wexto şinî Palo, wazenî Şêx Seîdî eger mezelê yî çin bo zî, seba ki şinî sirî tirba yî zîyaret bikirî. Bi o ruha şinî ney ra, yanî bi kilmayî nê sembolo orte ra wedarî, fîzîkî zî wedarî. No sebeb ra cayîn zî ranimweto û heta nika zî eynî sîyaset, eynî polîtîka, eynî zîhnîyet dewam keno. Ters xo ra û vernîyê xo verî ney ra yanî. Kilmî ez na vajî. Belê, spas kena. Belê, mamosta, nê komelê Dêrsim seba hafizaya, seba ku na no tertele, no jenosîdê 1937-38 ki Dêrsim de virazîya, yanî bêro arşîv kerden, vîn nêbo, çi kar kenî û seba ke dewlet cayê meyît şehîdanê ma, bi taybetî Seyîd Riza û embazanê ey vajo, yew kar, yew plan, yew proje nê komelanê Dêrsim esto gelo? Ya, nika tabî ez hem komelîno Dêrsim, yanî çi wazenê, naye tepa se bikerîme falan, uza gore tenê vajîne. Hem kî, yanî însanîyetên de gore, yanî ma naye tepa se bikerîme, yanî teyna na kar, karê komelîno Dêrsimî nîyo. Na karê însanîyetên yo, karê sîyasî yo, karê polîtîka yo, karê kam ki ma, hanî însan me, ma îşte haq, heqîqat vame, xoserîye vame, îşte raştîye vame. Yanî uza ra gore her kes tenê dest berzo ci ke, yanî çî bîyame ra zu. Seyîdxan, mamosta Hasan Alî ke a ame. Ez amo, ez amo. Mi ra jêde has nêkenê. Boyna wazenê ke vengê mi bibirnê ama komplo esto. Ez kar ra estne, vake belkî gamê peyser erzeno, ama gamê peyser nîyeste. Onc bîne serekê sendîka. Nika vake ma belkî tersneme, îşte xoserîye wazeno, aştîye wazeno, têdustîye wazeno, nî bitersnîme, ez nêtersen. Hona erzen xo ver hên vajne. Nika îşte raştîye, heqîqat, îşte têdustîye, gerek ma pêro pîya biwajme, hên vajne. Yanî ma tabî na Dersim, azbirnayîsê Dersim ser o, yanî ma hên vame azbirnayîs, soykırım. Azbirnayîs, asîmîlasyon. Naye ser, yanî tabî dêne barê vilê ma o ke ma, yanî, pî û kalikê ma qir kerdî, îşte ma surgin kerdîme, ewre hata roza ewrêne ke, yanî mesela en pêzoyê Gülistan Doku çutir ke îşte horte ra wast ke îşte ewkê dewlete, yanî qurumê dewlete horte ra wedarê, ama raştî vejî horte. Yanî ma, yanî mesela Gülistan Doku, îşte wa Gülistan Doku'yî, moa Gülistan Doku'yî, birayê Gülistan Doku'yî kut ke xu ew kerd, yanî wast ke na ewk, heqîqet vejî werte. Biyarîme horte. Yanî na kisteyena Gülistan Doku'yî gore ke eskera kerîme. Yanî çorus bî, xu kerd, ew kerd, yanî her çî guret çimê xu. Yanî isterse ma horte ra wedarê vake, ma gore ke heqîqetê xu biyarîme horte, ard horte. Nika ma barê vilê ma o ke jê a Gülistan Doku'yî, wa Gülistan Doku'yî, moa Gülistan Doku'yî, îşte mo pî Gülistan Doku'yî, ma kî heqîqetê xu vejme ra, vejme horte, vejme horte însanîyetîn. Çik o heqîqetê ma? Ma qir kerdîme. Ma rê azbirnayîs na ro, uza ra têpa kî azvurnayîs na ro. Çik o heqîqetê ma? Heqîqetê ma, ma kirmanc me, îşte zonê ma kirmancî ya. Ewkê ma kî, se vajîme, îtîqatê ma kî raa Haq ya. Hem ewkê xo, hem kulturê xo, hem zonê xo, hem îtîqatê xo, hem tarîxê xo, hem xoza xo, gere ke vejme horte. Çutir vezeme horte? Îşte na azvurnayîs gere ke ca verdîme, heqîqatê xo de bîrîme têrî. Çutir yeme têrî? Ma key ke Palu de, Palu ra birayên vake, têdustên vake, usure tême, yeme têrî. Ma ke key ke Çerûg ra birayên vake, ameyme têloye, usure yeme têrî. Ma ke key ke îşte Amed ra vake birayên ma, sima birayê ma yê, ma têdust me, usure tême, yeme têrî. Ma ke key ke Van ra, Mardin ra, hatta vajîme ke Çanakkale ra, Sinop ra, Nêzkoyt ra, usure yeme têrî. Gere ke dewleta Tirkî kî na heqîqatê ma qewul kero, bêro têrî. Çirê bêro têrî? Vazo ke ma ta xeta kerde. Ya îşte sarê Dersim kî, sarê Paloyî kî, îşte sarê Amed kî wast ke îşte 1920 ra têpa çutir ke sarê, zof sarê dîna heqîqatê xo wast, zonê xo de, îtîqatê xo de, heqîqatê xo de, weşîya xo waste. Îşte sarê Qoçgirî kî, sarê Dersim kî, sarê Zîlan kî wast ke heqîqatê xo de weşîya xo biramê. Sarê dîna çutir ke rest heqîqatê xo, zonê xo de, îtîqatê xo de, raştîya xo de weşîya xo ramite, ma kî jê sarê dîna gune heqîqatê xo de, raştîya xo de têdustîye biwajîme, zonê xo, îtîqatê xo, tarîxê xo biramîme. Nika ma kî wazeme ke jê sarê dîna Qedir qîmet bizonîme. Ma na hardê dewres û asmanê kewe de ju milet me. Ma kî îşte moa xo ra çitur ke ameme dîna, zonê xo qesey keme, wazeme ke î zonê xo qesey kerime. Îşte 1338 de seyîdê ma qir kerdê, pîlê ma qir kerdê, pîl û kalikê ma, dêkê ma, nîyajnîyê ma, amikê ma, xalê ma qir kerdê. Ma kî wazeme ke nika dewlete ma ra af biwazo, mezelûnê na seyîdûnê ma cayê xo belî kero. Namê Dersim Tunç Elî nîyo, Dêsim o. Yoro ke namê ma peyser bidê. Uzoy des hazarû ra îşte na sarê ma o ke qir kerdo, gerek mezelûnê yînû belî kerê. Uza ma zonê ma nas kerê, zonê ma ra gore îşte yasa çike esta, na yasawû vezê. Zevkî haq, ewkî ma ra gore, îşte zonê ma ra qeyr, ewkî ma ra gore îşte înancê ma ra. Evet. Perwerde bibo, ti vanê bizanenê ma. Ya, ya, îtîqatê ma ra gore ke çi esto îk bêra ewk. Nika komelê ma ya Dersim ra pîya sîyaset û polîtîka kamo ke Dersim de rameno, esas gore ke yînû ra vajîme. Nika tabî kî karkerî haqa xo biwazê sare û çimunê ma ser, citkar haqa xo biwazê sare û çimunê ma ser. Ewre Soma de îşte 31 karker îşte amey qirkerdîs, destê îyê ke patronê destê yînû de amey qirkerdîs, ma ewkî yînû ver de kî secde de vindeme. Haqa yînû kî wazeme ke bivo. Yînû de kî zulm bî, yînû de kî adalet darîya we, heqîqatê yînû kî horte ra dard we. Ama naye wazeme verê cey ma wazeme ke weşîya xo birame. Ewrek na qesa kî vajne, ez qesa xo nika ra biqedênî. Nika ewre ma wazeme ke na hardê dîna sere her kes haştîye wazeno, têdustîye wazeno, birayên wazeno. Heqîqatê xo de, heqîqatê xo de wazeno ke weşîya xo birame. Ma kî ewre dewleta Tirk ra vame ke bî têrî. Yanî bî têrî. Tu kot kemî kerda, tu kot zulm kerdo, vazê mi ta zulm kerdo, ez ef wazen. Ta ki mi qirkerdîs kerdo, gerek uza çîyê bikerime. Ta mi Seyîd Riza, Alîşêr, Zarîfa, hava de yînû butu îdam kerde, mezîdê xo tarî, ta cayê xo belî kerime. Naye ra tepa îşte namê Dersim peyser bidime. Îşte saro Dersim gerek îtîqatê xo de, zonê xo de weşîya xo biramo. Qesa en pênî kî naye vajne, ewre. Îşte ewre na welat de, hardê Kirmancîye de, çor kose dîna de sarê Kirmanc ra gore îşte haştîye ser qesey beno. Haştîye ra gore gune her kes game verzo. Yani işte diyelim ki işte hetê, işte heto ju game esta, hetê siyasetê işte Kirmancu. Ama hetê dewlete qe hona game nêesta. Hona wazenê ke sarê Kirmanc bixapnê. Hona wazenê ke 1977 biyarê sarê Kirmanc ser de. Çîyo nîyanen êndî borzaru mekerê. Gereko raşt kî serê dîna de ewre dîna alem çi ke wazeno, sarê Kirmanc nê, sarê Kirmanc van, yanî butu pîya van, sarê Kurd û Kirmanc yanî butu pîya van. Ma rê gune têdustîye, xoserîye, haştîye, weşîye bivo. Uza ra gore raşt kî heqîqatê ma nas kerê, game berzê, ma nas kerê, kot ke sima zulm kerdo, kot ke xeta kerda, a xeta xo qewul kerê, xeta xo de bêrê têrî. Ma ew, yanî ma xo ra gore kîn, nefret, yanî ew kînda me yanî. Yanî êndî Yanî bêrê qesey kerê, xeta xo qewul kerê, ma kî sima af keme. Komelê Dêrsim ra gore kî naye vajîne, yanî komelê Dêrsim, yanî no kar teyna bar komelê Dêrsim nîyo. No bar hem barê komelê Dêrsim nîyo, hem barê komelê yî kî sîyaset ramenê, barê yîn o, hem kî barê însanîyetî nîyo, hem kî barê însanîyetî dîna o. Vajîne. Spas kena. Na de, di çî mi estî, yanî di çîgo Dêrsim ser o, yanî yenê qiseykerden û muhîm ê, wazena bi kilmkî behs bikirî û tu yo kek Selîm ra zî belkî pers bikerî. Yanî yew qisim vanî ke Dêrsim de, yanî şaro sunnî, kurdê sunnî nêamê ardim Dêrsim. Ez wazena nayî vajî ke, yanî no na raşt nîya, xo ser ku kek Selîm va, heta 30, yanî 30, 31, 32, xo heme Kurdîstan de qatlîyam bibî. Bi qatlîyam şarê kurd xo, yanî ame bi bêdeng kerden, xo ame bi bêteqat bibi, bêquwet bibi, yo hêzê ê, yo quwetî şarê kurd xo nimendibi. Yanî qetlîyaman ra vîyertibi. Yo quwet go bieşko biyero ardimê Dêrsim çin bi. Ancî zî hela bîn kek Selîm va, Şêx Ebdurrehîm pa embazanê xo ya binê xêt ra, yanî Sûrîya ewroyîn ra bi talîmatê bi emirî kome rêxistinê Hoybûn semedê ardimê Dêrsima ame, la pa embazanê xo ya Sîlwan de, hêgayanê xelî de ame vêşnayen bi tetî, bi destî leşkeranê Tirkîye ra, nayê mi waşt ez vajî. Yuna mesela esta, ez wazena ti kilmkî ayê ser vînayê xo vajî kek Selîm zî. Nika zaf akerde yo ke mi va hela bîn, Mustafa Kemal îmza eşta no qerarname ku heyetê wezîrtîye vetibi 4 Gulan de. Kêneya Mustafa Kemal Sabiha Gökçen, yanî yena Dêrsim bomba kena û agirena Ankara, Mustafa Kemal xelat dano kênayê xo. O bi xo kênayê xo şaweno Dêrsim û cuwa pê zî xelat dano ci ke, yanî Dêrsim de bi tîyareyan bomba eştî. Sabiha Gökçen 1978, 79 rojnameyê Hürriyet de yo roportaj aye esto, vana, yanî mi dî însan, yanî merdim sê mîyercileyan, wina mi çim de aysayenî, yanî erd de şîyenî, emênî, hereket kerdênî, ez bîya nizdî, mi bomba eşt înan ser o. Û vina eger ewro bi ez rayna kena, wazîfê mi bi. Yanî o pîlotê ke Hiroşîma û Nagasakî bomba kerdo, pîloto amerîkayîj, ey zî eynî wina vatibi yo roportaj de. Vatibi wazîfê mi bi, ez wazîfedar bîya, a zî vina ez wazîfedar bîya, mi wazîfeyê xo ard ca. Mustafa Kemal, ma zanê ke bi Şark Ekspresa ame heta Diyarbekir, yanî şi, yo sefer kerdêne. O za îhtîmalo zaf gird, nika zaf, yanî belge estî ku a şew Xarpêt de bi, o Seyîd Riza bi cîpa berdo ey het, o Seyîd Riza o ey yewbîn dîyo, Seyîd Riza ra vato ef biwaze, ez to ef kena, Seyîd Riza zî vato mi yo xeletî nêkerda ez ef bikirî. Heta na qala ge vonê, yanî dek û dolaban şima rê, şima de ez nişya sere, no mi rê bi derd, ez zî şima ver de sare ro nina wa no zî şima rê derd bi. Persê mi na ya, kek Selîm ti zî kilmkî, yanî wazên cewab bide, o kek Hasan jî, mamosta Hasan jî. Yanî no heqîqet to binate do, ya reyna zî, yanî yo qismo gird ê çepgirî tirkan û yo qismê dêrsimîcan vanî Mustafa Kemal bêsuc o. Mustafa Kemal kurdan ra hes kerdêne, Dêrsim ra hes kerdêne, xeberê Mustafa Kemal înan ra çin ya. Gelo no, yanî sinî beno, sinî bîyo vila wina? Kek Selîm. Ya, tabî hadîsê tarîxî her kes xo gore şîrove keno ama hadîsê Dêrsimî, ey ver hadîsê Şêx Seîd Efendî, nê tarîx de, Hadîseyî heqîqetî, rastî, belgeyê nîn îstî, şahidê nîn îstî, dokumentasyonê nîn esto. Yanî nê nîn înkar kerdişî. Tu bi kilmkî va, yanî Mustafa Kemal peynîyê emrê xo de va heta na kerge, na rîşî Dêrsim qestî halî nêbo, dewlet nêeşkena otorîter rueno û nê zî ma xo serkewte hesab bikinî. Yanî heme çî bi plan, bi waşte, bi programî, bi qerarî û bi tasdîqî Mustafa Kemalî bi xo bîyo. Yanî şahidî û en pîl Îhsan Sabrî Çağlayangil o ke xatiraton xo de vano û kesî îtîraz zî nêkerd, tekzîb zî nêkerde, bîyo şahidê nê mesela. Ku Mustafa Kemal seg tu va bi trêna xo sî omo îstasyonê Xarpêtî de Seyîd Riza berdo ey het û ew bi xo Îhsan Sabrî Çağlayangil wexto Seyîd Riza lacê ey û ey bînî îdam kerdî, uca hazir bîyo, xatiraton xo de yew bi yew nîno vano. Ha, tewrî na heqîqeta, na raştaya zî, yanî Dêrsim de raşta sinî vûnî yo, yanî tirkî tu dî vûnî yo yanılsama, yo sapma esto. Yanî no sebebî bingeyî lazim o merdim ser o vindiro. Rewna no binge Dêrsim de esto. Wextê to Seyîd Riza waşt dest pê bikir hereketî Dêrsimî, virî çemî Munzurî de yînî tîye lewe, eşîrî qerarê bidî, seg çî nuseno Doktor Nurettin Nurî, Baykar Nurî nuseno. Nîna rê yo serek yo eşîrî vono ma Xorasan ra ameyî, ma Tirk î, von, yigit dediğin Xorasan'da olur. Û eger tabî raşt o, goreyê Doktor Nurî, ciney Seyîd Riza a diyine a gencî nameyê Besê, a Besê mawzer xo gena ortey çareyî de nena pa vona han turî, yigit dediğin Kürdistan'da olur. Yanî ma Xorasan ra omê, ma neslê Eba Muslimî Xorasanî yê, ma Tirk ê, dewlet rewna no propaganda, no binge zemîn viraşt û Cumhurîyet ra pê ameyo hesabê tanî Alewî a raştê eya ya. Wext Osmanîyan de meselê mezheb ra, ta wext Şah Îsmaîl û Yavuz Sultan Selîm ra biger heta Cumhurîyet de tim meselê mezheb ra Dêrsim ser o zulm, zordarî û muamele û cîya amo kerden ke Cumhurîyet layîqlixê arde, qismen ame hesabê Dêrsimîyan. No, na rewşe, yanî layîqê û baskî mezhebî kêmbîyayîşî û bi travmayê hadîsê Dêrsimî wexto nê di faktorî, nê di sebeb ûmê têlewe, yo binge û raşt viraşt. Yanî yo travma vîyarna şarê Dêrsimî, hadîsê Dêrsimî ra pey bi ters û reyna eynî çî sare nîyero, yo travmaya ke heta wexto ku ma rasê ci, ma ya pê zî ewro zî bîle dewam kena. Wexto ma Dêrsim de şînî mîyanê şar de xebata sîyasî kerdîyenê, yanî zaf keyan de resmê Atatürk û ey Hezret Elî dês de têkişt de bî. Yanî sebebê nê esto, bingeyê nê esto. Ama 12 Eylül ra pê ke Dêrsim de çepî tirka rêxistinî yin xurt bî, Marksîst-Lenînîst bî, proleter devrimcî bî, komunîst bî, îdeolojî yin şi, ser nikewtî, yo krîzî nasnameyî virazîya uca rî. Yanî pere nikerd. Verî ci vatîyen dînî mi sosyalîzm a û wetanî mi dinya ya, Dêrsim de in çî bi. 12 Eylul ra pê yo deme no ko yo krîz o vîyarna. Yanî gêrê nasname nika di hîrê çî îstî, mecra îstî. Tayê, yanî seba ki nasnamayê xwu ê kurdî ra reminî, qebul nikinî, taynî kirmancî ma vunê ma kurdî nîme, ma kirmancî me, kirmancî yewna milet a, yewna zon o û welatî ma yewna o. No aqim virazîya. Heto bîn ey şoreşgerê verîyenî zî, ya îşte Elewî, ma Elewî mî, Elewî halkı, Elewîstanî dest pê kerde. Û heto bîn ra zî îşte cumhurîyetî û layîqî, nê meselan ra raştê zî tesîr kerdo Dêrsim ser o û Dêrsim de seba ki nasnameyê xo yo millî ra dûrî bikurî, çi lazim bo nînanê kerdo. Mîyanê şar de zî tesîr keno, dewlet zî xebitîyena. Dewlet mesela zaf sîstematîkî mîyanê elewîyon de xebitîyena. Elewî senî ki tarîx de bi rayîrê çî ra, Yenîçerî mîyan de, şima zanî mezhebê çî ard rona, yo elewî qismen entegrê sunîyon kerdî. Nika zî elewî dedeyên û sewmîna cayan de bin de îmkanî danî, çî danî, yo entegrasyon kerd. Yanî elewîye ra dûr fîn, hêdî dî bi sunîtî ra entegre bikirî. Dewletî zaf xebitîya, nika xebitîyena. Ey ra nê bîla sebeb nîyo û nasname û şuuro millî nika Dêrsim de kêm bîyo û a raştê zî, yanî eger wina dewam bikiro, yo demo derg de problem o. Yanî hereketo millî de yo pera Dêrsimî yo wext zaf cayî bi, tarîx de zî heta serranê 90, 1990, 2000an zî. Feqet nika bêveng o û nika nê fikrî ucube ucube munaqaşa binî. Ez sewbîna yo çîyo taybet nivênena. Yanî bingeyê de kimlî, nasnameyê xo millî ra reminî, asîmîlasyon heta ti vacî esto ve eger wexto ti tede qal kenî, ya vonê ma pîyerê însanî me. Yanî hepimiz insanız. Tamam, ma pîyerê însanî me ama her kes însan o ama Ereb û Tirk û Ecem û maalesef. Tamam. Spas. Mamosta, tu înşallah pers fam kerd, yanî, Tamam, fam. Ya, ya. He, kerem ke. Nika verê coy, birawo pîl Selîm ra, Selîm û birawo pîl ra gore gere çeku vajîne. Yanî ewro ma tertelê Dêrsim ser qesey keme. Yanî verê coy naye vajîne, persê tuyo nîyanen xeylê qedirlî yo. Yanî îşte Dêrsim de kî tayê kes, îşte eke dewlete ke est Dêrsim ser, îşte pado ra, zewc ca ra, îşte nêreşt, ewkê ma, xelesê ma nêreşt. Aslında kêm vanê. Qe kes nêrest xelesê Dêrsim. Yanî dîna de kes nêrest xelesê Dêrsim. Yanî mesela diyelim ki Dêrsim vano ya ma raa Haq rameme. Nika ma, sima vanê Elewîyen ya, mi boyna qesekerdena xo de, mi boyna raa Haq vake. Belê. Yanî şima gore hey, Dêrsim de raa Haq vajîyeno. Nîya vajîne, nê, hên nîyo. Nika ez ju raştê vajî. Yanî tabî ma na program de jumîn nas kerd tenê. Ma zor jumîn, yanî jêde hên jumîn nas nêkeme. Nika Elewî, ez xo Elewî nêzon. Ez xo, ez raa Haq ramen. Belê. Raa Haq çik a, raa Haq tîja orî mihe. Amedî ya. Raa Haq îşte o wa, Raa Haq îşte adir o, Raa Haq îşte xoza wa. Raa Haq, yanî xoza derken doğa, Tirkî de hên vanê ya, a wa. Ez mesela ez Arab nîne, felsefe Arab kî mi ra gore nîya. Ez yanî Îslam, Sunî, hanî uza ra gore xo, ez uza de xo nêvînen yanî, hên vajnî yanî. Yanî na belî kerne. Ez teyna nîye. Xeylê qulê Dêrsim na heqîqat nîya zoneno. Aye belî kerne. Qesa bîne vajne. Sarê Dêrsim, tayê sarê Dêrsim kî, yanî saro Kirmanc, yanî ya îşte Kurdî, îşte diyelim ki îşte Amed ra, Çewlîg ra, îşte Van, Hakkari, îşte Urfa, Mardin. Uza ra gore nîya name kenê Kur. Yanî öteki, yanî hên, yanî tayê ama jêde, saro jêde nê. Nik hortalixê ma de nîya hortalixê ma keno yanî, yanî hanî hortalixê ma wazenê ke ya kerê. Belê. Heqîqatê xo, heqîya xo. Ma jû me. Ma Kirmanc kî, îşte Kurd kî jû me. Yanî nîya de haval îşte Seyîd Xan Çewlîg ra o, haval Selîm Amed ra o. Ma çiqa jûmîn qesa zerrê xo, çiqa jûmîn de arde ra zu, çiqa rindek qesey kerd. Yanî zerrê sima çiqa Dêrsim, qirkerdîsê Dêrsim rê vêsa, sima honde mi, sima ewk bî, yanî kut ra na qirkerdîsê Dêrsim ver. Sima vîcdanê sima gon kerd. Yanî ez zonen ke sima ma ra daha jêde ewre ewk benê. Yanî hanî qirkerdîsê nîyanên nêwazenê. Uza ra gore, yanî uza ra gore, yanî no îdeolojî dewlet o. Dewlete wazena ke vana Dêrsim zöv bavet o, îşte sarê Amed, îşte sarê Pali, sarê Çelîg zor bavet o. Îşte tayê Zazayê, tayê îşte zöv, îşte Kurdê, Kirmancê falan. Yanî no polîtîka dewlet a. Nêwazena ke ma bêrîme têlewe, poşt jûmîn dîme, heqîqatê xo biwajîme. Uza ra gore hortê ma de çîyo nîyanên kenê. No jû, raa dîyine tayê vanê ya, îşte şey, Seyîd Riza û îşte Sey, ewk têlewe nîyamo. Mustafa Kemal. Nê, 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 nê. Şêx Seîd. Şêx Seîd. Belê. Şêx Seîd poşt nêda Sey Rizayî. Nê kî zûr. Yanî u sure, yanî çor kose ma girê do. Verê coy îşte Qoçgirî ra dest kerd ci, îşte Şêx Seîd ra, îşte Palo ra, îşte Amed ra, nîyoz koyt ra, uza ra Zîlan ra, uza ra nîyoz koyt ra, uza ra Dêrsim, wast ke saro Kirmanc raştîya xo meramo. Saro Kirmanc xo belî mekero. Tabî Dêrsim û Qoçgirî tenêna jêde qir kerd. Se, yanî hem Kirmancî bî, hem kî Raa Haq, yanî hem sima vanê Alewî. Yanî hem kî hîn bî. Uza ra gore, yanî qirkerdîsû nîyanên ard kerde. Jû qesa mi kî onc birawo pîl Selîm ra naye vajîne. Mesela vano ya, hanî, yanî diyelim ki 20 serr ra avê qesa, belkî qesa henêne belkî vajîyêne. Îşte resmê Atatürk û resmê îşte Hezretî Elî têlewe de, Dêrsim de her dewre. Nika çîyo henên nîyo. Nika jû çê de bîle resmê Atatürk çin o. Resmê Hezretî Elî esto kî. Alo. Va zaf baş o. Ha, nika yo, yanî na qesek va, tabî, çîyo henên o. Zevkî çîyê na vake de, neyse. Nika naye ra têpa naye vajîne, ewre dewlete her raye xo rê ramena ya, her raye. Nika ewre wazena ke saro Kirmanc, ez Kirmanc vana, ma sima Kurd û Kirmanc, yanî îşte Zaza. Belê, belê, belê. Hanî, na fam kenî. Kurdistan yanî kot, yanî Kurdistan her di kamcî, yanî her kes wazena ke yanî ma pêro pîya têlewe mêrîme. Heqîqatê xo de jû mevîme. Uza ra gore fitne, fesad û îşte Osmanlı ra bizi, îşte Îttihat Terakî ra bizi, îşte Şark Îslahat ra bizi, nîyoz îşte kot ra bizi. Hata roza ewreyêne na sîyaseto qilerîn, na sîyaseto mundar, qefçil, ramena. Ma se bikerde, ma göre ke est ki her çi ra xo buşime, pak kerime, hakîqatê xo de bêrime têlewe, hakîqatê xo bivajime. Nika qesa peyêne nawa ke birawo pîl Selîm xeylê tarîx, yanî hakîqatê tarîx qesey kerd. Tam hakîqat, tam orte ra qesey kerd ama na serrûnê peyênû ra qeyr tenê, yanî tenê belkî ki hanî raştîye ser ya ki hanî, yanî ma jumîn de qesey nêkerdo, hên vajîne. Nika Dêrsim hênî yo. Dêrsim kirmancîya xo de yeno têrî. Dêrsim hakîqatê xo de yeno têrî ewre. Yanî kam ke, îşte mesela tayê vanê ya, ma kirmanc nîme, ma alevî me. Yî hakîqatê Dêrsim de zof za nêcêne yanî. Aye kî vajîne yanî. Uza ra gore o ke nika vekîl, îşte vekîl, îşte kirmancî ser de vekîl vejîne, îşte seredarîya beledîye de, îşte seredarîye de onc vekîl, îşte kirmancî ser de hakîqatê xo kam ke wazeno yînû çînenê we. Yanî naye vajîne. En qesê min o en peyên no ke ma sarê kirmanc endî göre ke aqilê xo top kerime, sarê xo kerime. Çewlîg birayê ma o, Amed kî birawo ma o, Mardîn kî birawo ma o, Van kî birawo ma o. Îşte Serhat kî birayê ma o. Ma ke birayên rind ramite ve birayên jumîn de rind gurete, kes posta ma nêşîno hard, bêro hard. Uza ra gore ma ewre rast kî birayîme, ewre Amed de zon, xeylê zon, uza mi malimên kerde, zerrê î zerrê vêsayene, Dêrsim ke vake, nîya benê welê ci rê. Tamam mı? Yanî ez mi Agirî de malimên kerde, uza ke Dêrsim vake, î nîya benê welê, yanî hanî hên honde ci ra has kenê. Sarê Dêrsim kî, yanî sarê hakîqat kî, yanî hakîqatê Dêrsimî yê ke wazenê, yê kî Amed rê mirenê, yê kî Çewlîg rê mirenê, yê kî Serhat rê mirenê, yê kî Botan de mirenê. Uza ra gore endî ma raştîya xo gunê, raştîya xo de pêro pîya vîme. Ewre îşte kirmancî, sarê kirmanc ra gore haştîye, têdustîye, têdustîye de haştîye ama. Hakîqatê ma de haştîye, birayên. Uza ra îşte se vajîme Orta Doğu vanê ya, Orta Doğu, yanî sarê kirmancî ke Orta Doğu de göre ke pêro pîya haştîya xo de, raştîya xo de, têdustîya xo de pîya vîme vajîne. Haq sima ra rajî bo. Zaf zaf spas kena. Belê, zaf spas kena. Ma heme heme bi yew saet û nîm, yanî xeylek bi derg. Belê. Zaf spas kena şima her diyan rê zî. Bimanên weşîye de heta raya bîn. Kek Selîm, şanê to weş, kek mamosta, şanê to weş. Çîk ez vacî çin o, şima rê wirdî her diyin rê zî teşekur kena û Newroz Çarpel Medya rê zî û temaşakerdoxanê ma rê zî teşekur kena û wa mamosta Hasan Alî ge ge bêso seba ziwanê ma, seba kirmanckîya ma ya şîrîn û delal, ma sewna babetan de pîya vecên Çarpel Medya, waştê ma ew yanî. Belê. Mamosta, ti zî qala xo peyên vac, ma qedinenê. Ya, Haq rajî bo, birawo pîl Selîm, mi xêr qedir qîmet mi ra gore, mi na son de nas kerd. Haq sima ra rajî bo, nara diye tepa dostena ma bena daîme hên vajne. Na sewa de rind a, mi ra gore bî sewa de rind e. Haq sima ra rajî bo. Belê, temaşekerdoyê erciyayê ma, rayna amê peynî bernameyê Panorama Zazakî. Şima rê spas kena ku şima wext xo abirna, ma temaşe kerd. Heme embazanê ke bi komentaranê xo paşt da ma ci rê spas kena. Teknîk rê, Ozan û Newroz rê zaf spas kena. Heme bimanên weşîye de heta bernameyo bîn, şanê şima weş bo.